Na noda lesoni ena yakavi nikua sa kunei mai na ivola i Joni. Ivola i Joni na kena wase 6. Joni na kena wase 6, vakatekivu na noda wili vola na imatai ni tikina. Vakacegu ni sa wili oti na ika-14 ni tikina. Joni wase 6, matai me yacova na kena ika-14. Ke tautauvata na nodaru iVola Tabu, 126 na nodaru iVola Tabu. Joni wase 6, tekivu na imatai ni tikina, vakacegu ni sa wili oti na ika-14 ni tikina. Ka vaka na iVola Tabu. Sa oti na veika oqo, sa qai lako ko Jisu ki tekidua ni wasawasa mai Kalili, mai Taiperia. A sa lewe vuqa sara era sa muri koya, ni ra sa raica na veika mana sa kitaka ko koya kei ira na tauvimate. A sa cabeta na ulunivanua ko Jisu, a sa tiko sobu mai kina kei ira na nona tisaipeli. A sa voleka na kanavata ni lako sivia, era sa dau ia na kai Jutia. Ni sa qai ta cake ko Jisu, ka raica ni sa lewe vuqa sara era sa lako mai vua. Sa qai kaya vei Filipi, eda na volia mai vei na madrai me ra kana kina ko ira oqo? Sa kaya na ka oqo me vakatobali koya, ni sa kila ko koya na ka sa nakita me kitaka. A sa kaya vua ko Filipi, ena sega ni oti ira na madrai sa voli ena peni e 200, me ra tau yadua vakalailai ga. E dua vei ira na nona tisaipeli ko Airiu, na tama i Saimoni Pita, sa kaya vei koya, sa tiko eke e dua na gonetagane e tu vua e lima na bulu madrai talailai ka rua na ika. Ia ka yaga vakacava oqo vei ira na lewe vuqa vakaoqo? Sa kaya ko Jisu, vosa vei ira na tamata me ra tiko sobu. Ia ni sa levu na co ena veiyasana koya, a ra sa tiko sobu na tamata, era sa 5000 beka na udolu. A sa taura na veibulu madrai ko Jisu, a sa vakavinavinaka ka vota vei ira na tisaipeli. Ia ko ira na tisaipeli vei ira sa tiko sobu. Ka vaka tale ga kina na ika me rauti ira. Ia ni ra sa mamau, sa kaya ko koya vei ira na nona tisaipeli, Kumuna vata na tikina lailai sa vu, me kakua ni yali e dua na ka. Era sa qai tomika vata ka vakasinaita na isu e 12 na tikina lailai ni bulu madrai ni barili e lima sa vo vei ira na kai. Ia ko ira na tamata, ni ra sa raica na cakacaka mana sa kitaka ko Jisu, era sa kaya, sa i koya dina oqo na parofita, koya e dodonu me lako mai ki vuravura. Sa qai liu tu na lesoni, kerea na kena vakalougatataki mai vua na Tamada sa i Veresai. Vinaka. Na ikarua ga ni lesoni. Ikarua ni vola i Mosese sa vakatokai na Lako Yani. Kena wase 20, na tikina mai matai tikina 8, na tikina e 4. Ka sa vaka na kedra rogo, a sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya, koi au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Me kakua vei iko na kalou tani, koi au duadua ga. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu, se dua na ivakatakataka ni ka mai lomalagi e cake, se dua na ka e tu vuravura e ra, se dua na ka ena wasawasa ena yasa i vuravura. Mo kakua ni cuva vei ira na qaravi ira, kakua ni cuva vei ira se qaravi ira. Niu sa Kalou vuvu koi au ko Jiova na nomu Kalou. Na sauma na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata, kei na kena ikava vei ira sa rai kina. Sere na ika290, sa dou saka na sere, sureti saka na ivavakoso. Me da tu cake na lagata na nomu sa vei ira sa. vale. Me vaka ni na vei oti tiko mai na vanua vei keda, ni sa na gole tale tiko yani vavalagi. Vata ira na nona itokani. Rau cavutu mai nikua. Ena iulutaga, na kena lesoni da wilika nikua, na noqu ulutaga voli, e sega tale ni dua na Kalou. E sega tale ni dua na Kalou. Dua mada na veitalanoa. Dua na gone yalewa lailai. A gone yalewa lailai qo, o koya na nodratou vuvale, vuvale Vutuniyau. Loma ni bai levu. Loma ni bai. Gacigaci voli na gone yalewa lailai qo, sotava sara o koya e dua na qara. Qara titobu vinaka toka i ra. A rai dau vakayagataki tu ga e dua na ka i li. Io, e sega ni rawa ni sirova sobu o koya. Ena loma ni qara sara ga e rai tiko ni tubu tiko e dua na senikau. Dua na senikau totoka sara. Rai dua ni tubu tiko. Sa qai vinakata tiko na gone yalewa na senikau. Na levu na nona vinakata, dabe voli tiko ga ko na bati ni qara qo. Sa qai diva lo toka na senikau me tauca. Qai dredre tiko ni tauca ni sega ni rawa ni sirova sobu. Vakalailai. Sa basika sara mai na nona tamata cakacaka na tamani gone qo. A lako ga mai a raici koya sara ni dabe toka bati ni qara. Waraica tiko na senikau, tarogi koya sara. Dede, a cava mada o waraica tiko, waraica cava o sa namaka se o waraica tiko, ni o vinakata tiko na loma ni qara, tukuna sara gone yalewa. O raica tiko dua na senikau e tubu tiko mai, sa rairai vinaka dina vei au, sa vinakata dina. Vaka sara qo na turaga cakacaka qo. Ke ko vinakata, dua na ka sa rawa ni kau cake mai kina. Mo na taura na ligamu, biu tiko sobu loma ni qara. Mo na qai taura mai na senikau, au na qai biu tiko cake tale mai. Qai tukuna na gone lailai qo vua, sega. Au sega ni vinakata meu biu tiko loma ni qara. Au vinakati tamaqu ga me lako mai me biu tiko loma ni qara. Talanoa lekaleka ni sa na veiwekani. A ibalebale sara ni talanoa baleta na gone oqo. O koya e biu tamana gone. Kila o koya na turaga ya ke biu tiko e loma ni qara, ena sega ni kauti koya cake tale mai. Se e via cakava e dua na ka. Baleta e sega ni tamana. O koya e vakanuinui ga o koya vua na tamana. Kila o koya, o tamaqu ke biu tiko au ke ni luvequ, ena biu tiko cake tale mai. Biu tiko au tamana. Vakatoka yani na italanoa oqo, mo vakayacora vei keda na ivavakoso. Na noqu lesoni nikua, e sega tale ni dua na Kalou. E sega tale ni dua na Kalou. Mai na vanua era tiko vakabobula kina na Isireli mai Ijipita. Na koro ni bobula. Dredre na ka ra sota kina na Isireli. Kemuni na veiwekani, nona kauti ira mai kina o Mosese mai Ijipita. Dua na ka sa cakava na Isireli. Era sa talaidredre. Sa levu na ka e tukuna vei ira o Mosese, era sa sega ni muria. Sa qai tukuna tiko kina o Mosese vei ira, o tukuna tiko na Kalou vei Mosese. Mosese, ni tukuna mada vei ira na Isireli me sa kua so na talaidredre. Me ra kila vinaka tiko ni dua tiko ga na Kalou. Ira na Isireli na gone ya, na ka ra sa qai cakava, na nodra talaidredre. Sa sega beka ni rogo na nodra masu, sa sega beka ni levu na ka sa raica me vakavotukana ki na nodra bula na itosotoso ya. Sa ra cakava, sa ra tekivu cakava eso na kalou matakau se na kalou e cavuti bera. Sa ra qai vakadabera me ra sa qai masuta. Ra luvuluvu vata mai na veikoula ni nodra beci e domodra se nodra mama, ra cakava kina e dua na matakau koula. Era vakadabera. Me sa qai tekivu masuta tiko na Isireli. Sa qai cudru na Kalou. A tukuna tiko na koya na otioti ni wase ni lesoni ya. O kemuni na qase, qase, kevaka o ni cala, se o ni cati au, se o ni cala e mataqu. Dua na vosa bibi e tauca na Kalou. Sega ni cudruvi, na cudruvi na veigauna. Ni yaco sara e tawa ni tamata, taba kwa. Na bale tu ni sa na veiwekani, sa bau dua na cudru. Bibi na cudru keda kina Kalou. Ia au nikua via vakaraitaka kina vavakoso lotu. Dua na leqa tikina. Tikina leqa via vakaraitaka vei keda. Na isogowalu. Na matakau e tukuni tiko na isogowalu. Me sa kua soti mada na qarava na matakau. Matakau na ka veiuti. Matakau na ka e buli. Na ka ga e bulia na tamata, vakadabera ka sarava. Levu na ka sa veivosoti, a veiveisotaki tiko. Veisomotaki tiko na matakau eso e yavavala tiko. Qiri tiko na lali, sa qai vesuki ira tu. Era sa vakadukuya na Kalou, na ka era cakava na tamata. E a na matakau ceuceu e cakava ga na liga ni tamata, e vakadabera, sa qai mai veisomotaki koya tale tu. Era sa vakadukuya na Kalou. na isogo waluvu, kevaka yacovi na isogo waluvu me tukuni, na isogo waluvu e sogoti tu beka na veivakalougatataki. Baleta ni sega ni qarava dina tiko e dua na Kalou. O koya sa tukuna oti tu o koya. Vakatovolei mada. Ena qai raica na ka na sokoraka vei kemuni. Na veivakalougatataki e sokoraka mai na Kalou vei na isogo waluvu. Vakavosa na isogo waluvu. Dolava mada na yalo oqori me kua ni qini qo. Vakayacora mada na ka e vunautaka na Kalou, dou muria na nona ivunau. O koya ena qai dolava vei iko na veivakalougatataki. Dua tamata dravudravua vua, e rawa na tamata vutuniyau, vaka ga e dau dolava na yalo. Sa nuqu itatau ena vavakoso ni sogo waluvu. Na loma ni Kalou na isogo waluvu e sega ni yali. O keda ga, noda qarava Kalou, Kalou tani. Keda ga na ivavakoso. Na noda qarava na Kalou tani sa vu ni noda leqa. Na veivakalougatataki kei na isogo waluvu sa tu sara tu ga qo e matada. Sa rogo o keda, da dina ki vua, sa muria na ivunau. Lesoni balavu, na lesoni, kevaka vakabalavu tale na lesoni qo, na tikina e 17. Sa rogo na isogo waluvu. Ke vinakata o sogo waluvu, ke tabaka vua na veivakalougatataki. Na veivakalougatataki se bera ni sogo mai. Wekaqu, dua na ka mo cakava. Dina ki vua, muria na nona ivunau. Lesoni lekaleka au via vakaraitaka vei keda ena yakavi nikua. Me dola sara tu ga kina na ivunau. Me vakarautaka sara tu vei keda na wekada o Josevata ni se bera ni biu tale na noda vanua me na gole ki na Australia, sa vosa tale. wasei na vosa ni Kalou, kei na nomu qai sauma na yaca. Dua mada noqu italanoa vei ragone. Na lesoni ga eda lesoni oti kina. E talanoataki tiko kina e dua na cauravou lailai. Via mataqali vata toka na dua vei ratou na cauravou dabe tiko e liu. E caka tiko e dua na siga e caka lotu tiko o Jisu, e levu na tamata ra lotu. Tagane, na yalewa, na tubutubu. Era lotu tiko. Qai lotu tale tiko ga kina e dua na cauravou lailai. Siga taucoko na nona lotu tiko. Sa lai yakavi na vanua. Sa qai nanumi me ratou qai yani, me ra sa lesu tale i vale, me ra qai lai vaqara kedra kakana ga i vale. Qai dua na cauravou lailai e cakava mai o nona na kena lunch. Dou sa taura tiko na lunch. Kena ivakasigalevu. Na cava na lunch? E so na gone vuku sara na gone na tiko ena isogo aru. Kena vata kei tou se gone ya. Sa caka mai na kena lunch. Caka mai na kena lunch. Na kena lunch na gone qo. Na kena cava? Na kena lunch na gone qo. Caka mai na nona. E rua na ika, e lima na buli madrai. Cava na kena lunch? Cava na kena vavalagi na rua na ika? Cava na kena vavalagi na madrai? Five bread. Okay. Sa qai nanuma na gone lailai qo me solia na kena lunch vei Jisu. E? Nanuma koya me solia koya vei Jisu. Me qai sa qai na gone sa solia kena koya vei Jisu, qai masulaka na kena lunch na gone lailai qo. Jisu. Qai yaco e dua na cakacaka veivakurabuitaki ena siga ya, ni dovidovia tiko na madrai o Jisu na ika ya, e rauta ni ra vakani kina e lewe 20,000 na tamata ko era lotu tiko ena siga ya. A taura, sa kila ragone kena ivakavuvuli. Na Kalou, ko rawa ni vakayagataka na nomuni bula, ni nomuni se kala tiko ga qo. Sega ni waraka tiko na Kalou mo ni sa lai kala levu mai Galilei, ni se kala lai tiko ga qo, sa rawa ni vakayagataka na Kalou na nomuni bula, vaka ga cakava na gone, na cauravou lailai qo ena siga oya. Ena veivakalotutaki ya. Sa kila, nomuni dabe tiko ga qo. Na nomuni dau soli mai na nomuni soli mai vale. Mo ni mai solia mai lotu. Na soli ya, mo ni vakalougatataka na Kalou, na soli ya, cakava kina na cakacaka mana. Me rawa ni taleva, tara na bula ni tamata yadua ko era na lako mai, me ra na mai lotu ena isogo walu. Sa kila, levu vei ira era tara na valenilotu qo, so vei ira sa ra mate. Ia nikua, o ni raica, levu na matabou sa ra mai lotu tiko, era mai lotu qo sa ra mai vakalougatataki na nodra bula ena vuku ni nodra soli ka o ira era sa mate laivi yani. Sa raica, bula ni soli ka na bula, na dua na bula cecere ena mata ni Kalou. Noqu ivakavuvuli vei keda na qase, kakua ni vakawaletaka na bula ni soli ka, baleta na Kalou e vakayagataka koya, veitalia ke mani lailai vakacava na soli e tiko qori. Sa soli ga vua, ni vakalougatataka koya, vuqa vakavuqa na bula matavuvale kei na bula ni vakawati ena lailai ga ni soli ka ko sa soli. Emeni. Au kerea na kena veivakalougatataki vua na Kalou, me na qai vakalougatataki keda na italanoa sa rawata vei ira na gone ena siga edaidai. Au gadreva meu veituberi ena wase ga ni vola eda sa lesoni oti kina. Na italanoa kilai levu, na italanoa me baleta na nona vakani o Jisu. E sivia ni 5,000 na tamata, koya e tiko ena iVolatabu, 5,000. Ena nona veivakalotutaki tiko ena dua na siga. Na italanoa oqo e kune ena va na kosipeli. Ena Maciu wase 14, tikina e 13 kei na tikina e 21, kune kina italanoa oqo. Marika wase 6, tikina e 30 kei na tikina e 44, kune kina italanoa oqo. Luke wase 9, tikina e 10 kei na tikina e 17, kune tale ga kina na italanoa oqo. Au gadreva meu veituberi mai na Maciu tale ga ena wase 14. Na iulutaga. Na iulutaga, au gadreva me ulutaga kina na vakakanisa, na veiwasei vakayalo oqo. Kena vakaperitania e kaya tiko oqo, how to release the miraculous anointing in your life. E sovaraki mai vakacava na ilumu ni cakamana ki na noda bula. Au gadreva ena yakavi ni siga edai, au via semata o yau na ilumu ni cakamana vata kei na bula ni soli ka, e rau semati vata. A taura, meu biuta vei keda e dua na kena vakasama. Me na rawarawa kina na totoboka. E sega ni dua vei keda oqo ena uasivita na Kalou ena bula ni soli ka. Na iVola Tabu e kaya vaqo ena Joni, ena kena wase e 3, tikina e 16. Ni sa cava? E cava e cakava o koya? Okay, stop, stop, stop. Na Kalou, kaya na iVola Tabu, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou. Sa qai vaqo na nona via prove-taka na Kalou vei keda. Via vakaraitaka vei keda na Kalou se vakacava na levu, na cecere, na rabailevu kei na titobu ni nona lomani iko. Sa qai vakaraitaka vei keda e dua na kena ivakaraitaki, qai semata vata o koya na vakasama ni soli ka. A raica, kaya mai na iVola Tabu, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, baleta sa ni ka cava, cava? Solia. A raica. Dredre sara tiko tinai Rachel, ena keitou a veitalanoa tiko mai na vale. E prove-taka na Kalou na titobu ni nona lomani keda, qai solia mai kina o koya na luvena, e luvena e dua bau ga. Sa raica, solia mai na Kalou, ko na ka sara ga vakamareqeti vua. Na nona iyau talei sara ga na Kalou. Ko na special thing sara ga vua na Kalou. Sa qai solia mai o koya me mai vakalougatataki na nomu bula kei na noqu bula. E? Sa raica. Kevaka e dua na tamata, tabu yani, e tukuna tiko ni lomana na Kalou, yalo vinaka, vakasarava sara, vakadikeva sara vakamalua na nona bula ni soli ka. Kena ibalebale, kevaka e dua na tamata e tukuna tiko ni sa lomana na Kalou, qai dravudravua ena soli ka, na kena ivakaraitaki ga ni nona lomana na Kalou, oya na titobu kei na cecere ni nona bula ni soli ka. Kena ibalebale, kevaka e va tiko ga oqo na nona level ni nona bula ni soli ka, e va tale tiko ga oqo na level ni nona lomana na Kalou. A taura, sega ni rawa ni tamata e vaqo na nona lomana na Kalou, me qai vaqo na nona bula ni soli ka. Na same level ga ni nona lomana na Kalou e vakaraitaki tiko na nona level ni nona soli ka. Dou sa taura tiko na ka au via vakamacalataka tiko nikua. E? Na nona bula ni soli ka, a ivakaraitaki se vakacava na titobu kei na cecere ni nona lomana na Kalou. Kevaka e dravudravua na nona bula ni soli ka, dravudravua tale tiko ga na nona lomana na Kalou. Ena iVola Tabu, ena kena vosa vakaperitania e tukuni tiko kina spiritual laws. There are spiritual laws. E tiko na kena ivakadodonu vakaviti, na lawa vakayalo. E? E tiko na lawa vakayalo, koya e operate tiko kina na system ni Kalou. There are spiritual laws that God operates by. Na gauna na kena matata ga e noda kila na lawa vakayalo oqo, kei na noda cakacaka mai kina, qai yaco me mana vei keda na tiki ni Vola Tabu eda vakabauta tiko se da tu cake tiko kina. Meu biuta vei keda e dua na kena ivakaraitaki. Na imatai se na lawa vakayalo koya e cecere taudua ena iVola Tabu, sa i koya oqo na vunau ni loloma, the spiritual law of love. Kevaka o tauri notes tiko, volavola, tekivu mo vakavolavolana na reference au sa solia tiko qo. Na kena ivakaraitaki, na kena ivakaraitaki e tukuna tiko vaqo ena imatai ni Korinica, wase 13. Na wase ni vola qo koya e dau tukuni, ra dau tukuna tiko na theologians, this is the love chapter. Kevaka o via raica, kevaka o via kila se cava na bula ni tamata me dodonu me dau loloma, wilika na imatai ni Korinica, wase 19. Kaya vaqo na imatai ni Korinica, wase 19, na imatai, na ikarua vata kei na ika13 ni tikina, vaka tiko na kena rorogo. Kevaka kau sa vosataka na dui vosavosa ni tamata kei na agilosi, ka sega vei au na loloma, au sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo, se na lavi sa tataqiligili. Ia kau sa parofisai rawa ka kila tale ga na ka kece ga sa vuni, kei na vuku kece ga. Ia kevaka sa tu vei au na vakabauta kece ga, meu kauta tani kina na veiulunivanua, ka sega vei au na loloma, au sa ka wale ga. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui kei na loloma, ka tolutolu oqo sa uasivi iratou na cava? A raica. Na loloma, the spiritual law of love, supersedes every law in the Bible. Na Veiyalayalati Makawa, e vica na ivunau solia na Kalou vei iratou na Isireli? Come on, come on, come on, come on. Na nona lako cake o Mosese na ulunivanua, qai solia mai vua na Kalou na vica na ivunau? Ten Commandments. 10 na ivunau. Okay, lako mai na Veiyalayalati Vou. Da lako mai na Veiyalayalati Vou. Vica na ivunau solia vei keda? How many commandments did Jesus give us in the New Testament? Vica? Tovolea mada ga na dua. Only one. Dua ga. Cava na ivunau? Dua na ivunau au sa solia vei kemudou, mo dou cava? Me vaka na cava? Sa raica. Na loloma, se na spiritual law, se na lawa vakayalo na loloma, e uasivita na veilawa kece ga ena iVola Tabu. Matai ni Joni 4:8, kaya tiko na kena rogo, ni sa loloma na Kalou, na kena vakaperitania e kaya vaqo, God is love. Raica, love is not something that God does. Love is what God is. A toro. Na Kalou, na Kalou, na Kalou dau loloma. Yes, yes, that's true. Ia na loloma sara ga vata kei koya, koya sara ga na Kalou. A toro, a toro rawa tiko. Koya sara ga na vu ni loloma. Na dua tale na lawa tale. Na lawa ni vakabauta, the law of faith. Roma 3:27. Sa qai vei beka na ka ni veidokai sa takali sara ena vuku ni vunau cava? Na vunau ni cakacaka li? E segai, ena vuku ga ni vunau ni vakabauta. A toro, dua tale na lawa tale, na lawa, the spiritual law of the spirit of life. Na vunau ni yalo ni bula. Roma 8:2. Ni sa sereki au mai na ivunau ni ca kei na mate, na vunau ni yalo ni bula vei Karisito. Dua tale na lawa tale, na lawa ni mate. Na lawa ni, na vunau ni ca kei na mate. Roma 8:2, same thing. Na ikalima ni lawa, dua tale na lawa tale, the law of sowing and reaping. Na vunau ni kakaburaki kei na cava? Katamusuki. Kalatia 6:7, kaya vaqo, mo dou kakua ni vakaisini kemudou, a Kalou ena sega ni vakalialiai, na ka kece ga eda kaburaka eda na cava? Okay, so that's the spiritual law of sowing and reaping. Ke sa toro tiko. Na lawa kece vakayalo qo, e mana vakayalo, mana tale ga vakayago. They operate in both realms, eh? The spiritual realm and the physical realm. Dou sa toro tiko. Ia qo e vica ga, e vica ga, e lima ga au tukuna qo vei keda nikua. Au gadreva ga meu veituberi mai na koya na kena iotioti qo, the law of sowing and reaping. But the law of sowing and reaping, e cakacaka mai, tiko sara ga mai na ivakatekivu, yaco mo dou sa vakatakila. Kevaka toro mai, kevaka e dua e cakava tiko na ivalavala ca, ena ivalavala ca qo ena saumi tale ga. Na veika kece ga e kaburaka eda tamusuka, kevaka cakava tiko na ivalavala ca, sa isau ni ivalavala ca na cava? The law of sowing and reaping. Matai ni vakasama. Eda raica mai na noda lesoni. Au vinakata meu vakaraitaka ke ni sega ni dua na tamata e lako mai vei Jisu me qai lesu lala. E? O ira kece era lako mai vua na Kalou, ni ra lesu, era lesu ni ra sotavi, era lesu ni ra vakalougatataki, era lesu ni ra sereki, era lesu ni ra tuberi, era lesu ni ra vakadodonutaki, era lesu ni ra vakavulici. E sega ni dua e lako mai vua na Kalou me qai lesu tale, lesu tale ga me cola, ni colata mai vua na nona icolacola, qai sega ni lesu tale me colata lesu tale na nona icolacola. Lako mai, kevaka e lako mai na rarawa, lesu ena marau. Kevaka e lako mai na kasere, lesu mai vakacokotaki na nona bula. Kevaka e lesu mai na, kevaka e lako mai na lala, lesu tale tawa. A toro rawa. Sa kila, ena italanoa oqo, au gadreva meu tomika mai ena Maciu 14. Ena tikina 15 kei na 16, ka tiko oqo na kena, na tiki ni vola oqo, ka oqo. Ni sa yakavi mai sa lako mai vei koya ko ira na nona tisaipeli, ka kaya, oqo na vanua lala, a sa kala na siga, mo vakatalai ira tani. Vakatalai ira yani na lewe vuqa me ra lako ki na veikoro lalai me ra volia kina na kedra. A sa kaya vei ira ko Jisu, e sega ni yaga me ra lako, mo dou solia mada ga e dua na kedra. Sa raica na nodratou rai na tisaipeli. E, au kurabui sara vakalevu vei iratou na tisaipeli. Baleta ni ratou vakamuri Jisu tiko, muri Jisu tiko, qai vaka tiko na nodratou ivakarau ni bula. Veitotoka sara kei keda e levu na gauna, e. Sa dede na noda lotu tiko mai, na noda vakarogo vunau mai. Levu na gauna e vakayago tu ga na noda bulataka tiko na vosa ni Kalou. A toro? O tomo, ni ra qai mai o ira qo, ra rogo vunau tiko siga taucoko, sa ra via kena mai. Qai ratou tukuna Tisapeli, vakatarai ira laivi. Tarai ira. Qo na ivakaraitaki ni dua na tamata e vakayago tu ga na nona bula se na nona veikilai vata kei na Kalou. Koya e raica tiko ga vakayago. E? Raica na ka tukuna o Jisu, sega, sega, e. Warai ni yaga me ra qai. Dou vakani ira. E via boroya tiko o Jisu ke e dua na iyaloyalo ni o ira qori era na sotavi ka dina ga nikua. Kevaka era qai mai na lala, kevaka era via kana, era na vakamamautaki. Emeni. O koya sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu ena cava? A raica. Vaka tiko ya na nona ivakarau na Kalou, e? Ni kaciva na Kalou na noda bula. Ni vakayagataka na Kalou na noda bula. Ni tukuna na Kalou vei keda e dua na ka meda vakayacora. E vinakata o koya me vakaraitaka na Kalou na nona raravi sa ena noda bula. Sa toro? Ni kila. Vei keda kece qo. Ni tukuna vei keda, ni tukuna vei keda na Kalou e dua na ka meda cakava. Levu vei keda qo na veitautauvata tu na ka tukuna o Mosese. Tukuna o Mosese, o yau gusu qeleqele au. O yau sega ni matata vinaka na noqu vosa. Ni kacivi Saula me buli me tui, tukuna o koya, Saula, raica au qo, au qai sara mai noqu mataqali, e ka gone taudua Isireli, au qai mai na mataqali Penijamini. Noqu vuvale, vuvale beci sara. A toro tiko. Ni kaciva ko na bula i Jeremaia, na ka tale ga tukuna o Jeremaia, au sa rui gone lailai. Dou qai vei iratou na qase. Levu na gauna ni via vakayagataka na Kalou na noda bula, eda soli ulubale tu ga. Ulubale lokiloki. Sa kila, baleta na Kalou, sa kila na Kalou na ka e tiko e loma. Kila na Kalou na ka e tea tiko na Kalou ena noda bula. Kila tiko na Kalou qo sa gauna qo me promote-taki kina na luvequ qo. Sa kena gauna qo me dua tale na ikalawa tale ni vakabauta. Levu vei keda kila, ni sikova mai na Kalou na noda bula, me vakayagataka na noda bula, na taledi koya tiko na noda bula, qai da soli ulubale tiko ga vua na Kalou. Koya na vuna sa qai tekivu na Kalou me vakadodonutaka na nodra bula Mosese, vei ira kece era soli ulubale. E? Na Kalou ni gauna e taroga kina na noda bula, se kaciva na noda bula, se via vakayagataka na noda bula, sa kila, vinakata mo vakadeitaka sara vei keda qo, most of the time, o iko sara ga vata kei iko na nanuma sara tiko iko. Io, se bera tiko, se bera tiko, se bera tiko, se bera tiko. A kila. Ia na Kalou vata iko sa kila tiko, sega, sa kena time sara ga qo me sa promote-taki na nomu bula. You've reached that stage in your life, mo sa promote-taki. Baleta levu na gauna, baleta keda da raici keda tiko ga. Ia na Kalou me vakaraitaki koya ena noda bula vata kei na noda vakayagataki. Me rawa ni kakua kina e dua na tamata me yaco me sakitaki koya, me boletaki koya, baleta ni vuli mai Bible college, baleta ni qai mai overseas, baleta ni vuli tale mai vata na koronivuli, baleta ni vakoroi ena cakacaka e kacivi koya tiko na Kalou. Kere na raica mada na noda iVolatabu. Matai ni Korinica wase 1. Matai ni Korinica wase 1. Matai ni Korinica wase 1. Tikina e 26 ki na tikina e 29. Na Kalou e vakayagataka na noda bula me rawa ni vakacerecerei, qoroi ka dokai taudua ga kina na Kalou. Kevaka sa yaco na gauna e sa cea na sereda ka teqa na ligada, na vanua oqori eda sa sakitaki keda tiko, sa warai ni sakitaki na Kalou ko veivakayagataki tiko. Iko vata kei au, kedaru sua wale ga ni noda cakacaka. Emeni. Matai ni Korinica wase 1, tikina e 26 kei na tikina e 29. Sa kune. Ke sa kune, Vola Tabu vakaviti, wili vata kece mai, rua, tolu. Me kakua ni dua na tamata e cava? Dou sa qai raica na ka e cakava kina na Kalou. Na ka e cakava kina na Kalou, vakayagataka koya na ka sa beci, na ka e malumalumu. E? Vakayagataka na Kalou me rawa ni kakua kina ni dua na tamata me nanuma o koya ni o koya sa dua na ka. Kaya o Jisu, kevaka dou tawase tani vei au dou na sega ni cava? Tarai. Vu ni noda rawa ka tiko ga na tamata. Vu ni noda rawa ka o keda, ni da semati vakavinaka tiko ga vua na Kalou. Na gauna ga e cavuka kina na keda isema vua na Kalou, na vanua tale ga sa cagutu kina na bula ni rawa ka ena noda bula. Ena italanoa oqo e tara tiko ni vakatovolea o Jisu na nodratou vakabauta na tisaipeli. Veikila o koya se cava na nodratou reaction, se cava na nodratou response na tisaipeli. Sa e vakadeitaka sara ga vei iratou, sa kila, gadreva meu tukuna vei keda ni gauna eda sotava kina na gauna dredre ni bula. Dredre ni bula ni vakawati, dredre ni bula ni vakamau, dredre ni bula ni matavuvale, dredre ni bula vakayalo, dredre ni bula vakailavo. Sa kila, wawa tiko na Kalou me raica o koya. O cei o qai vua e liu? So vei keda, ni yaco mai na dredre ni bula, matai sara ni ka era qiri sara vei sista. Sa kila, dua na ka qo. Qiri sara, se da laviti tale mai na dua na vale, tale veitalanoataka na levu ni leqa, se na kena kacabote tiko mai vale na yaseyase, kena kakavorovoro na bilo lase, na veleti lase. Eda lai talanoataka vei koya qo, eda talanoataka vei koya qo. Sega mada ni da tu mada meda sereka vua na Kalou, meda serekanitaka vua na Kalou ena ka, na dredre ni bula eda curuma tiko. So na gauna sa qai biu tu na Kalou me sa iotioti taudua sara ni ka. Sa voleka sara tu ga ni kasere na bula vakavuvale, bula vakawati, bula ni vakamau. Sa da qai nanuma meda qai lako vua na Kalou. Dou sa taura tiko na ka au tukuna tiko vei keda. O Jisu, vinakata o koya me sotava na nodra viakana veigunu na lewe vuqa oqo vakayalo. O ratou na tisaipeli, o ratou vinakata o ratou me sotavi vakayago. A raica, o ratou raica tiko o ratou. Oqo kevaka e voli na kedra madrai oqo. Kevaka e voli na kedra kakana oqo. E dua na kena ivakadewa vakavavalagi e tukuna vaqo. Ena kena isau na viaviarau totoka e walu na vula. 8 months wages. Kevaka me saumi vakailavo na kedra madrai o ira oqo me voli kina, me rawa ni ra vakani kina. Jisu sega. Vaka tu na koya sega. Sega ni yaga me lai voli mai. Sa tu ga qo, ka ga vinakati. Cabori vua na Kalou. E vakayacora na Kalou na cakacaka mana. A taura rawa. Sakaraia 4:6, kaya vaqo, sa sega ena qaqa se na kaukauwa, ena yalomu ga sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Se bera ni dua, se sega mada ni dua me lako mai vua na Kalou, me qai sega ni sotava na Kalou na nona leqa. Sega ni sotava na Kalou na nona bula. Sega ni vakasinaita na Kalou na nona bula. Maciu 11, tikina e 28, kaya vaqo na tiki ni vola oqo. Dou lako mai vei au, koi kemudou vakayadua ga sa oca ka colata na cava? Vei au kau na cava? Da qai raica ke ni Kalou oqo vinakata o koya me sotavi keda, vakacegui keda. Karua ni vakasama. Na levu ni soli eda solia vua na Kalou, sega ni bibi vua na Kalou, e? The size of the gift is not important to God. A taura? The size of the gift is not important to God. But na Kalou oqo e rawa ni cakava o koya na cakacaka mana. Veitalia se ka lailai vakacava. Veitalia ke somibi vakacava na ka eda solia vua. Vinakata ga o koya me qai tani mai ligada, me lako ni ligada. Kevaka eda control-taka tiko ga o keda, sega ni rawa ni cakava na Kalou na cakacaka mana. Sa taura rawa? Na cakacaka mana qai yaco na gauna sa solia kina na gone na kena lunch. E? Kevaka me, keu tarogi keda dua na taro. Na gone lailai qo, na gone lailai qo, kevaka me vakayacora qo. Dou cava o koya na kena lunch box. Tukuna o koya, Turaga, ni vakalougatataka na isolisoli sa tu qo, vakarau me vakayagataki me ka ni bula kei na yago qo, Jisu ni vakabula, emeni. Beta rau koya, hey, o cei me kana? Tarogi keda dua na taro. Le vica e vakani ni sega? Le rua beka ga se le tolu, e? Vakabibi ni sa da via kana tiko. Kevaka qai dua vei keitou na kai Viti, na yawa rai. Na rua na ika ya, na lima ni vuli mai, kana e tolu ga. Na lima ni dada kana tu vei keitou. Io, sa qai raica ke. Sa raica, baleta ni raica tiko na gone, baleta sa raica mani lailai. E kauta mai vei koya na nona vakabauta. Me rawa ni vakabauta kina o koya na Kalou. Me sega ni taura mada ga o koya e dua ga na ika, se half ga na ika. E? Koya soli taucoko sara ga na lunch, na kena lunch. Soli taucoko sara ga o koya na kena lunch. Ena vakatala tiko ena vei keda, sa kila. Ni bulia na Kalou na noda bula, ena vakatau tiko. Vakatau tiko, o via solia taucoko vua na Kalou. Se o maroroya ga o iko eso na tiki ni nomu bula, qai o solia ga veimama vua na Kalou. E, o yau sa solia iratou ga o ratou na luvequ. Oti na ratou na gone, io, io, ga sa qai, tu qai ga, tu qai ga, kemudou ga, tu qai ga i lotu. Au se qai mate valavala ya. Sa raica, so vei keda o ni vavara taqara na Kalou, e. Veimama ga, veimama da maroroya, veimama da solia vua na Kalou. Vei totoka ko rau cakava na yasa vata i Safaira, e. Rau na gauna sa volitaki kina na tiki ni qele, veimama, e, so na kena ivotavota rau maroroya, qai so na kena ivotavota rau qai solia vua na Kalou, se na kena vakatetei na vosa ni Kalou. Cava qai yaco vei rau? Levu vei keda sa mate tiko na noda bula. Baleta ni da solia tiko ga vakatikina na noda bula vua na Kalou. A taura. Sa nuinui tiko. Na isogo ena yakavi edai. Soli taucoko na bula. Kakua ni maroroi so, soli so. E? So e dau veisolia ga ena gauna ga veisolia kina. Gauna ga vei taura lesu tale kina. Taura lesu tale. E vaka tu na kena mataqali na age Fiji. Da via cakava tu ya vua na Kalou. Da nanuma keda. Da nanuma sara tiko ga keda da via liumuritaka na Kalou. Me sega ni raica tiko na Kalou. Ka vakadomobula eda via qitotaka na Kalou. Sa kila, tikina, ena tikina e 8 kina e 9, ka vaqo na iVola Tabu. E dua vei ira na nona tisaipeli ko Adriu, a kaci Saimoni Pita, sa kaya vei koya, sa tiko eke e dua na gone tagane sa tu vua e lima na ibuli madrai parile, ka rua na ika, ia ka yaga vakacava oqo vei ira na lewe vuqa oqo? O ratou na tisaipeli, o ratou raica tiko o ratou na levu ni leqa. Lelevu na tamata, lailai na lunch. A raica, o ratou raica tiko o ratou na, e kaukauwa na nodratou vakabauta o ratou na leqa. E malumalumu na nodratou vakabauta o ratou na mana ni Kalou. A taura, levu vei keda e vaka tiko ya. Eda raica vaqo na noda leqa, sa kaukauwa na noda vakabauta o keda na leqa, lailai na noda vakabauta na Kalou levu. Koya eda rokova tiko na kena ivunau vei Siga Tabu taucoko. Eda qai leqa vaqo Siga Tabu. Se dou qai mada mai na wasewase ka dou mai lagasere, dou mai lagaseretaka tiko ratou na levu ni Kalou. Ni yaco ga mai na leqa vei ratou na iwasewase ya, e ratou mai oti ya, ratou mai vakadredre tale tu yani. Sega mada ni bulataki tiko mada na levu ni Kalou ko ratou lagaseretaka tiko mai lotu. Ia sega ni ratou, sa tu cake, sa tu cake, Jisu sa tu cake mai. E tu cake ka tiko Jisu. Ia koya ka me tu cake mo Jisu, vua na nodatou dui bula vakaita, sa bula vakaita. Sa rarawa seretaka. Sa vaka ni vakajigi ga. The size of the gift doesn't matter. Na levu ni soli e sega ni bibi vua na Kalou. Ka ga vinakata na Kalou me soli yani. Vinakata mo vakaraitaka na kena ivakaraitaki ke. Ena tikina e 12 mai na Joni wase 6, kaya tiko vaqo. Ia ni ra sa mamau, sa kaya ko koya vei ira na nona tisaipeli, kumuna vata na tikina lailai sa vo, me kakua ni yali e dua na ka. Vinakata mo vakaraitaki vei keda, God is not a God of waste. Na Kalou sega ni Kalou ni vakasabusabu, na Kalou sega ni Kalou ni vakamaumau. Ena tikina ni Vola Tabu, kumuna vata na tikina lailai sa vo, me kakua ni yali e dua na ka. Gauna sara ga oqo. Kalo vinaka ni vakarorogo vinaka sara ga vei. Gauna sara ga oqo. Nomu bula beka ena koro oqo e dau raici sobu. Nomu bula beka ni vakawaki, se bula vakavuvale, se bula ni vakamau, bula vakacauravou, se bula vagoneyalewa, ena itikotiko oqo e dau laurai sobu beka. E dau vosataki, e dau kaseti, e dau rai matalevutaki. Ena bula, nomu bula vakacauravou kei na nomu bula vagoneyalewa, gauna sara beka oqo e kakabasubasu sa toka na gauna oqo. Kakadresudresu. Tarukai ca na nomu bula. Sa kila. Na Kalou sega ni via kila tu o koya na condition ni bula tiko qori. Se vakacava tu na itovo se na ivakarau ni bula o sotava sara tiko na gauna oqo. Na ka ga e vinakata o koya, tukuna o koya, kevaka e soli mai ko na ka carukai ca qori. Kevaka e cabori mai, kevaka e musuki mai na bula ni vakamau, se bula vakawati, se bula vakavuvale, koya sa kakabasubasu tu qori, na Kalou o rawa ni vakacokotaka vata tale. E rawa ni cakava na Kalou na cakacaka e veivakurabuitaki ena nomu bula ni vakamau, bula ni vakawati, bula vakavuvale, se veitalia ga se sa mani talaraki sobu vakacava na bula qori. Ka ga vinakata o koya, kevaka o solia mai vei au, rawa ni cakava na cakacaka mana, vakacokotaka vata tale, laveta cake, me rawa ni raici cake na nomu bula ena itikotiko oqo. Ka ga sa vo tiko me cabori vua na Kalou. Amen. Na taro. Are you willing to let go of it so that God can use it to transform, change, influence, and impact the lives of others? Rawa iko mo solia taucoko vua na Kalou na bula ni vakamau, bula ni vakawati, bula vakavuvale, bula vakacauravou, bula vagoneyalewa me rawa ni vakayagataka na Kalou, ceguva, lumuta, vakaiukuukutaka, me rawa ni sotavi kina na nodra viakana, na nodra viagunu na lewe vuqa era se bera tiko ni kilai Jisu me nodra Turaga, nodra iVakabula. Baleta na bula qori e vakayagataka tiko na Kalou. So era qai tataroga, ia na cava na kena isau? What do I get? What do I get? Na cava au na rawata kevaka au solia na noqu bula vei Jisu? Lako mai na Marika wase 10. Marika wase 10. Kerea meda raica vata na dua iVolatabu. Marika wase 10, tekivu na noda wili vola mai na ika-28 ni tikina, vakacegu ni sa wili oti na tikina e 30. Mark chapter 10. Maciu wase 10, tikina e 28 kei na tikina e 30. Voleka ni oti vei keda na noda ivunau. Sa kune, Marika, kena wase levu e 10, tikina e 28 kei na tikina e 30. Sa kune, Vola Tabu vakaviti, kerea meda wili vata kece mai, rua, tolu. Qo na tinikarua ni Jisu, se bera sara mada ga ni laukana. A taura? E? Se bera sara ga ni laukana, se bera sara ni dua na tamata e kania na tinikarua ni Jisu ya. Ya na kena vo, se vo tu mada ga e tinikarua ni Jisu. O ira qo sa ra kana sara mamau. Ko tu vei keda tu na lotu ni vula qo, e sivi e 20,000 na tamata era lotu na tini qo. Ena lotu ya. Sa ra kana mamau e 20,000 na tamata, e? Qai vo tu e tinikarua ni Jisu. Na kila na Kalou qo, koya sega ni dau vakasoqona vata koya na benu me qai solia vei keda. A taura? Koya sega ni dau vaya na James 1:17, kaya qo, every good and perfect gift comes from above. E? Good and perfect, e sega ni vovo, sa tu kania oti, sa kania oti mo bale, kania oti mo waita, sa ni mili. Na kena vo ni benu sa tu kania me qai vakasoqona vata na Kalou. Koya me kau mada qo me lai soli keri a kisa. Koya ni vaya na Kalou. Koya ka solia sara qo every good and perfect. Solia. A taura. Noqu taro. Tinikarua ni Jisu qo e kau vei cei? Tina ira tei, kua ni soqona tale. Tinikarua ni Jisu qo e soli vei cei? Where did they take the 12 basketfuls? You're in Bible college, right? Kau vei cei? Sa ni mili, kau vei cei? E. Kau vei cei? Na tinikarua ni Jisu qo sega ni tiko na cava? Io, kakana, I know, I know, kakana, io, kakana. What kakana? Roti and curry? Chop suey? What kakana? Kakana cava? A? Na ika vata kei na cava? Okay, ika vata na marai. O cei a solia? Na gone lailai. Na gone lailai. Solia na gone lailai, guess what? Na noda iVolatabu sa dau raica mai kina Kalatia 6:7, e? Kalatia 6:7. Veika kece ga eda kaburaka eda na cava? Notice, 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 notice. Na gone lailai qo, kaburaka o koya e rua na ika, lima na ibuli madrai, qai tamusuka o koya e 12 na isu. A taura? Are. Why 12? Cava na vuna e 12 kina? How many disciples? How many disciples? 12 na tisaipeli, 12 tale ga na isu. Baleta na cava? Baleta ko na tisaipeli, na gauna e kauta mai kina na gone lailai qo na nona kena lunch. O ratou tukuna ratou, "Ooh, sa very small, lailai. Sega ni rauta." E? Qai prove-taka na Kalou vei iratou na tisaipeli qo ni o koya ni cakava o koya na cakacaka mana, veitalia ke lailai vakacava na soli. Sa qai tukuna, okay, sa raica ni dou sa vaqo, ni dou datumutaki au. Nomudou itavi o kemudou nikua, ni sa oti na veivakaroti qo, dou colata, dou yadua kece na isu, dou colata o kemudou na isu qo, dou qai sara mai na nona vale na gone lailai qo, me lai soli vua na kena vakalevutaki na nona rua na ika, lima na ibuli madrai. Dou sa raica. Oh, you learning something tonight. E? Kena iotioti vei keda. Kena iotioti. Veitalia se mani lailai vakacava na ka tu qori. Kevaka sa vakauqeti iko na Kalou mo solia vua. Kevaka $2. E? Soli na $2. Kevaka sa vakauqeti iko na Kalou me soli na nomu bula ni vakamau, bula ni vakawati, bula vakavuvale. Soli taucoko vua na Kalou. E? Kakua ni o bureitaka vua na Kalou e dua na ka. Au rogoci Joyce Meyer. Talatala tiko Joyce Meyer, dua na siga. Ni kila Joyce Meyer? Ko na marama dau tiko ga. TBN, TBN, TBN. Tava ko Joyce Meyer, dua na siga. Volia mai o koya na nona sau. Volia mai o koya na nona sau. E sau levu, e. Volia mai o koya na nona sau. Qai vosa vua na Kalou. Taura na sau qori, lai solia vua na marama ya. A qai nanuma o koya sa, qo sa lai solia, qo sa lai volia mada ga mai qo. Se bera mada ga ni vakayagataka. Qo lai solia sara. Oti ya sa, qo sa, qo toka sega ni via talairawarawa o koya vei na domo ni Kalou, marau tiko na nona sau. Tukuna o koya tekivu mai na siga ya. Qai yani. Na nona vinakata o koya na sau ya, e yaco sara ga vakadua. Sega ni vakayagataka o koya na sau ya, me yacova tale sa vuli ni vica tale na vula sa qai solia lailai. Sa solia lailai ga o koya. Sa tukuna o koya, kila. Ni tukuna vei iko na Kalou mo solia e dua na ka, na kena ilumu e tiko vei iko mo enjoy-taka kina na ka ya, taluva tale ga mai vei iko na gauna vata tale ga ya. A taura? Ni sa tukuna vei iko na Kalou mo solia e dua na ka, solia. O dua mada na tukuni yalo. Na tukuni yalo, sa mada na tukuni yalo. Dua na 5 minutes. Dua na siga mai Australia. Sa lotu tiko mai. Qai, e dua na macawa e vaka eratou yaco vata kece ga mai kina na bili, e. Sa takina vinaka keda na vakavuvale. Yaco vata kece ga mai kina na bili. Niu spend-taka na kequ isau na siga na weekend ya. Saumi taucoko na bili. Vata kei na vale ka taucoko, saumi taucoko. Vurumu sara ga, vurumu na ilavo koya tiko vua na baqe, vurumu koya tiko vua na taga, lai vurumu, na qai lako vata na mada. E lala na fridge, lala na kovate, lala taucoko. Ia dua ga na ka. Dua ga na ka, na noqu ikatini ga. Koya tiko vei au. Mai na noqu kila na vosa ni Kalou kei na noqu rerevaka na Kalou. Sa sega ni rawa ga vei au, sa ka dredre ga vei au meu spend-taka na noqu ikatini. Me lai voli mai kina na kakana me rawa ni keitou mai kania. Koya ga ya sa sega ni rawa ga vei au. Oti ya. Ia toka ga na ikatini. Au sa qai, na Siga Tabu ya, noqu lako i vale, au vakaisulu vakavinaka sara. Smile sara vakavinaka vei iratou na kui valagi. Tou kere kila tiko na kui valagi, fridge e lala tiko mai vale. Ia smile, smile. Lala tiko na fridge, ia tou kere kila, so na lotu ga, keitou lai kania. Ia, ni lako vata na macawa, loma ni macawa tarava. Baleta sa lala tu na fridge, lala ko vata. Ia, sa smile vakavinaka. Hello. Tiko mai lo, qai mai na veleti ni soli. Soli na noqu ikatini. Au qai lesu yani vale. Qai lesu yani vale, au qai curu vaqo e matarogo. Dela ni teveli ko tiko vaqo e valenikuro. Sa sinai tu na kakana. Dolava vaqo na fridge, sa sinai tu na fridge. Dolava vaqo na kovate, sa sinai tu na kovate. Qo na kakana mada ga warai ni keitou dau volivoli e vale. Qo ko yaco mai qo. So qai vakataroga se e qai mai vei na kakana qo. Qai ratou tukuna tiko i vale. Nomu lai lotu tu. E rua na veiwatini rau qai mai kina. Rau qai mai kina, tukuna rau, sa dua na gauna balavu ni nodrau vaqarai iko tiko mai. Na ka e yaco qo. Na ka cakava na Kalou. E dua na noqu magazine. E dau lako tiko mai vei Jesse Duplantis. Jesse Duplantis? Ni kila Jesse Duplantis? Dau vunau tiko na TV. Noqu magazine e dau lakolako tiko mai vua. Na magazine qo qai deliver-taki tale. Qai deliver-taki na magazine qo, qai deliver-taki sara ga na nodratou vale sara ga. O ratou kauta mai vua na kakana. O ratou raica ga vua na kakana, raica noqu address. O ratou kila, ei, o sa na tamata tu vaqara tiko, tiko sara ga qo. O ratou qai kauta mai na noqu magazine vata kei na ka.